L'église dort. La nation chancelle. On dirait que Dieu s'est tu. Les murs sont brisés, l'ennemi se moque, et le peuple est abattu. Avez-vous l'impression que la faveur divine s'est retirée de votre vie ou de votre famille? Le psaume 80 est le cri de l'Asaph désespéré. Il ne se contente pas de constater la ruine, il crie vers le berger d'Israël pour qu'il revienne. C'est une prière pour le réveil. Aujourd'hui, nous n'allons pas accepter le déclin spirituel. Nous allons crier, Seigneur, relève-nous. Si vous avez soif d'un réveil, likez cette vidéo. Abonnez-vous à Prière 365 pour vous tenir dans la brèche. En commentaire, écrivez le mot revivre, car Dieu va nous restaurer. Place au cri de la restauration. Psaume 80. Pasteur d'Israël, écoute. Toi qui conduis Joseph comme un troupeau. Toi qui es assis sur les chérubins, parais avec splendeur. Devant Éphraïm, Benjamin et Manassé, réveille ta force. Et viens nous sauver. Ô Dieu, relève-nous. Fais briller ta face, et nous serons sauvés. Éternel, Dieu des armées. Jusqu'à quand irriteras-tu contre la prière de ton peuple? Tu les nourris d'un pain de larmes. Tu les abreuves de larmes à pleine mesure. Tu fais de nous un objet de discorde pour nos voisins. Et nos ennemis se raillent de nous. Dieu des armées, relève-nous. Fais briller ta face, et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne. Tu as chassé des nations et tu l'as plantée. Tu as fait place devant elle. Et elle a jeté ses racines et rempli le pays. Les montagnes étaient couvertes de son ombre. Et ses rameaux étaient comme des cèdres de Dieu. Elle étendait ses branches jusqu'à la mer. Et ses rejetons jusqu'au fleuve. Pourquoi as-tu abattu ses clôtures? En sorte que tous les passants la dépouillent. Le sanglier de la forêt la dévore. Et les bêtes des champs en font leur pâture. Dieu des armées, reviens donc. Vois du haut du ciel et regarde, visite cette vigne. Que ta droite a plantée. Et le rejeton que tu t'es acquis. Elle est brûlée par le feu, elle est coupée. Qu'il périsse devant ta face, par le reproche de ton visage. Que ta main soit sur l'homme de ta droite. Sur le fils de l'homme que tu t'es acquis. Et nous ne nous éloignerons point de toi. Si tu nous fais revivre, nous invoquerons ton nom. Éternel, Dieu des armées, relève-nous. Fais briller ta face, et nous serons sauvés. Le psalmiste ouvre ce cri de détresse par une invocation qui établit immédiatement l'autorité et l'intimité. Il ne crie pas vers un Dieu inconnu ou une force distante. Il s'adresse directement à l'autorité suprême avec une audace née de l'alliance, Pasteur d'Israël, écoute. Toi qui conduis Joseph comme un troupeau, toi qui es assis sur les chérubins, parais avec splendeur. Seigneur, je viens à toi aujourd'hui en m'appropriant ce titre, tu es mon berger. Pasteur d'Israël. C'est une fonction de proximité, de soin et de direction. Tu n'es pas un chef militaire distant, tu es celui qui marche devant ses brebis. Je déclare que je suis ton troupeau. Je suis sous ta gouverne. Tu conduis Joseph comme un troupeau. Joseph, ce fils aimé, ce fils prodigue qui a passé par la fosse et la prison avant la gloire. Tu as conduit Joseph dans les ténèbres comme dans la lumière. Et aujourd'hui, tu me conduis moi aussi. Je refuse d'errer sans but. Je refuse de marcher en cercle dans le désert de mes problèmes. Tu es mon berger, donc j'ai une direction. Tu as un plan pour ma sortie de crise. Tu as un plan pour ma famille. Tu as un plan pour mon avenir. Je déclare que je suis sensible à ta voix. Je reconnais tes pas. Je connais le son de ton sifflement pour rassembler ton peuple. Écoute-moi, Seigneur. Ne passe pas outre mon cri. Penche ton oreille vers ma détresse. Ma voix monte jusqu'aux cieux, et je sais qu'elle atteint ton trône. Mais tu n'es pas seulement le berger proche, tu es le roi très haut. Toi qui es assis sur les chérubins, parais avec splendeur. C'est l'image du propitiatoire, du trône de grâce,
de la sainteté ineffable. Tu es assis au-dessus des anges, au-dessus des puissances, au-dessus de tout nom qui se nomme. Tu es le Dieu de la majesté absolue. Je t'invoque comme le Dieu de la gloire, celui qui trône au-dessus des anges. Je prie pour une manifestation de ta splendeur. Parais. C'est un impératif. C'est une demande pour que tu te montres, que tu te révèles, que tu sortes de l'invisible pour intervenir dans le visible. Le monde ne te voit pas, l'ennemi t'ignore, mais je demande que tu parais avec splendeur. Que ta lumière perce les nuages. Que ta gloire remplisse ma maison, mon lieu de travail, mon église. Je ne veux pas d'une religion théorique, je veux une présence visible. Je veux voir ta main bouger. Je veux sentir la densité de ta gloire. Parais, Seigneur. Déchire les cieux et descends. Le psalmiste continue avec une urgence militaire, devant Éphraïm, Benjamin et Manassé, réveille ta force, et viens nous sauver. Ces noms représentent tout le peuple, du nord au sud, les tribus fortes et les tribus faibles. C'est une prière pour l'unité et la délivrance totale. Seigneur, je prie pour tous les domaines de ma vie. Réveille ta force devant ma santé, devant mes finances, devant mes relations. Il n'y a pas de zone que tu ne dois pas visiter. Je déclare que ta force est disponible. Le texte dit « Réveille ta force ». Ce n'est pas que Dieu soit faible ou endormi, c'est une prière pour l'activation de sa puissance. C'est le cri du prophète Élisée disant « La voiture d'Israël est son conducteur. Je viens réclamer ta puissance. Je ne viens pas à toi avec une foi tiède, du bout des lèvres, en attendant peut-être une réponse. Je viens réclamer ta puissance. J'ai besoin de l'intervention du bras fort de l'Éternel. Je refuse la passivité spirituelle. Je refuse de m'asseoir sur les ruines de ma vie en disant « c'est la volonté de Dieu ». Non. Ta volonté est le salut, la délivrance, la restauration. Réveille ta force pour briser les jougs. Réveille ta force pour ouvrir les prisons. Réveille ta force pour dessécher les eaux troubles. Je t'invoque comme le Dieu des armées. Mobilise tes anges. Mobilise tes ressources. Descends dans le champ de bataille. Viens nous sauver. Le salut n'est pas un concept, c'est une personne. C'est ton intervention directe. Sauve-moi de cette dépression. Sauve-moi de cette dette. Sauve-moi de ce cercle vicieux. Le cri du psalmiste se cristallise dans un refrain qui va rythmer toute sa prière, une supplication répétée qui devient une déclaration de foi. Ô Dieu, relève-nous. Fais briller ta face, et nous serons sauvés. C'est le cri essentiel. Relève-nous. Nous sommes à terre. Nous sommes couchés dans la poussière. L'adversité nous a fait tomber. Le découragement nous a plié les genoux. Mais je refuse de rester à terre. Je déclare que tu es le Dieu qui relève. Tu ne laisses pas tes enfants dans la boue. Tu prends la main du paralysé et tu lui dis « Lève-toi ». Tu prends le deuil et tu le transformes en danse. Relève-moi, Seigneur. Redresse mes vertèbres spirituelles. Redresse mon moral. Redresse ma situation. Je refuse la position horizontale de la victime. Je prends la position verticale du vainqueur que tu relèves. Et la clé de ce relèvement est dans la phrase suivante, « Fais briller ta face ». C'est la bénédiction sacerdotale d'Aaron. C'est le summum de la faveur divine. Je refuse l'obscurité. J'ai besoin de ta lumière. Ton visage est soleil. Ton visage est un feu dévorant pour les ténèbres. Quand tu caches ta face, nous sommes troublés. Quand tu retires ton souffle, nous périssons. Mais quand tu fais briller ta face, la vie jaillit. Je prie pour le sourire de Dieu. Ton sourire divin est ma délivrance. Sans ta face, je péris. Je ne peux pas vivre sans ta présence. Je ne peux pas avancer sans ton approbation. Je demande que ta face brille sur mes projets. Que ta face brille sur mes enfants.
Que ta face brille sur mon ministère. Chasse les nuages de ma vie. Dissipe le brouillard de la confusion. Laisse les rayons de ta gloire atteindre ma peau. Je déclare le résultat de cette illumination, et nous serons sauvés. C'est une certitude. Si ta face brille, je suis sauvé. Le salut est attaché à ta présence. Je ne cherche pas une solution, je cherche ta face. Je ne cherche pas une issue, je cherche ta lumière. Parce que quand tu es là, le problème disparaît. Quand tu es là, l'ennemi fuit. Quand tu es là, la guérison coule. Je scelle cette prière par la foi. Je ne marchande pas. Je ne négocie pas. Je crie. J'implore. Je réclame. Pasteur d'Israël, tu m'entends. Dieu trônant sur les chérubins, tu te lèves. Ta force est réveillée. Ta face brille. Je suis relevé. Je suis sauvé. La transformation commence maintenant. Amen. La gloire a été invoquée, mais la réalité présente est dure, crue et douloureuse. Le psalmiste ne vit pas dans le déni. Il ne ferme pas les yeux sur l'état de son peuple. Il expose la blessure devant Dieu. Il dresse un constat accablant, tu les nourris d'un pain de larmes, et tu les abreuves d'une pleine coupe de larmes. Seigneur, je reconnais les temps d'épreuve que je traverse. Je ne minimise pas ma douleur. Il y a des saisons où l'on dirait que notre alimentation quotidienne est faite de larmes. Le matin, au réveil, la lourdeur est là. Le soir, au coucher, les pleurs sont là. C'est une nourriture amère. C'est une boisson qui n'étanche pas la soif, mais qui remplit l'estomac de chagrin. Nous avons pleuré assez longtemps. Nous avons arrosé notre oreiller de larmes. Nous avons versé assez d'eau sur les fondations de nos maisons. Je prie contre l'esprit de deuil perpétuel. Je refuse que la tristesse devienne mon identité. Je refuse que mon visage soit marqué en permanence par les traces du chagrin. Tu as promis de changer notre deuil en allégresse. Tu as promis de donner une couronne de beauté au lieu de cendre, une huile de joie au lieu du deuil. Je réclame ce changement de régime alimentaire spirituel. Assez de pain de larmes. Donne-moi le pain de ta joie. Assez de coupes de pleurs. Remplis ma coupe avec ton vin nouveau. Le psalmiste continue en décrivant l'humiliation publique, tu fais de nous un objet de querelle pour nos voisins, et nos ennemis rient entre eux. Seigneur, nous avons été la risée des nations. Le monde se moque de ton peuple. Ils disent, où est leur Dieu? Ils voient nos murs brisés, nos échecs, nos divisions, et ils s'en réjouissent. C'est une douleur ajoutée à la douleur. L'humiliation. Le mépris. Je refuse que le nom de Dieu soit blasphémé à cause de mon état. Je refuse que l'ennemi se glorifie de ma défaite. Je prie pour que la honte soit retirée de dessus moi. Je prie pour que nos voisins ne puissent plus se moquer, mais qu'ils soient contraints de reconnaître que ta main est sur nous. Que notre restauration soit si visible qu'elle fera taire les moqueurs. Que notre relèvement soit si éclatant qu'il deviendra un témoignage puissant. Mais le psalmiste ne reste pas dans la plainte. Il change de stratégie. Il plaide l'histoire. Il remonte le temps pour rappeler à Dieu ses propres œuvres. Il utilise le passé comme garantie de l'avenir. Il prie, tu avais arraché de l'Égypte une vigne, tu l'as plantée. Seigneur, je m'appuie sur ton passé dans ma vie. Tu es le Dieu de l'histoire. Tu es le Dieu des commencements. Tu as arraché cette vigne. C'est une image puissante. La vigne, c'est ton peuple, c'est ton Église, c'est ma vie, c'est ma famille. Tu ne nous as pas trouvés prêts à l'emploi, tu nous as arrachés. Tu nous as sortis de l'Égypte, ce monde de servitude, de paganisme, de péché. Tu nous as déracinés du néant pour nous transplanter dans ta grâce. Tu as chassé des nations devant elles. Tu as défriché le terrain. Tu as préparé la terre. Et tu as planté. C'est une plantation divine. Ce n'est pas une erreur de parcours.
Ce n'est pas un projet amateur. C'est une œuvre de tes mains. Je déclare que ma vie est une vigne plantée par toi. Mon mariage est une vigne plantée par toi. Mon église est une vigne plantée par toi. Si tu as pris la peine de planter, tu as l'obligation de soigner. Le jardinier ne plante pas pour laisser mourir. Le vigneron ne plante pas pour voir le vignoble dévasté. Le psalmiste rappelle la prospérité passée, elle a poussé des racines et rempli le pays. Les montagnes étaient couvertes de son ombre, et ses branches étaient comme les cèdres de Dieu. Seigneur, je me souviens de ce que tu as fait autrefois. Il y a eu des temps de bénédiction. Il y a eu des temps où ta présence couvrait les montagnes. Où ton influence s'étendait comme les branches d'un cèdre. Tu as fait prospérer l'œuvre de nos mains. Tu as donné l'accroissement. Pourquoi ce changement? Pourquoi cette détérioration? Le psalmiste pose la question douloureuse, pourquoi as-tu abattu ces clôtures, en sorte que tous les passants la pillent? Les clôtures, c'est la protection. C'est la délimitation. C'est la sécurité. Quand les clôtures tombent, la vigne est exposée. N'importe qui peut entrer. N'importe quoi peut détruire. Je prie pour la reconstruction des clôtures. Seigneur, je reconnais que peut-être nos péchés ont créé des brèches. Peut-être notre négligence a laissé les murs s'effondrer. Mais je viens à toi aujourd'hui pour réparer la brèche. Je me tiens dans la faille. Je demande le rétablissement de la protection divine. Que les murs de Jérusalem soient rebâtis. Que les sentinelles se remettent en place. Je refuse l'intrusion de l'ennemi. Je refuse le pillage de mon héritage. Le texte décrit l'agresseur, le sanglier de la forêt la dévaste, et les bêtes des champs la broutent. Le sanglier est une bête impure, destructive, violente. Elle ne mange pas simplement, elle dévaste. Elle fouille la terre, elle détruit les racines. C'est l'image de l'ennemi qui vient pour voler, égorger et détruire. Les bêtes des champs représentent les esprits méchants, les circonstances hostiles, les crises qui broutent nos ressources. Je déclare que le sanglier est chassé. Je déclare que les bêtes sauvages doivent fuir. Tu es le gardien de la vigne. Tu ne dors pas. Tu ne laisses pas les bêtes détruire ton travail. Je refuse que mon héritage soit la proie des bêtes sauvages. Je refuse que les fruits de ma vie soient donnés à des étrangers. Je refuse que le travail de mes mains soit anéanti par la malveillance. C'est ici que le cri du psalmiste atteint son paroxysme. Il lance une supplication ciblée, Dieu des armées, reviens donc. Regarde du ciel, vois, et visite cette vigne. Je reprends ce cri à mon compte. Reviens, Seigneur. Nous avons besoin de ta visite. Pas une visite touristique, pas une visite d'inspection froide, mais une visite de grâce. Une visite de réparation. Une visite de restauration. Visite ce que ta main a planté. Regarde du ciel. Contemple l'état de ton héritage. Ne nous abandonne pas à la merci des prédateurs. Prends pitié de la vigne que tu as choisie. Tu as investi ton amour, ton sang, ton esprit dans cette vigne. Tu ne peux pas l'oublier. Je m'appuie sur ton propriété. Je suis à toi. Ma vie t'appartient. Si je suis attaqué, c'est ton bien qui est attaqué. Lève-toi pour défendre ta propriété. Protège ce que tu as fortifié. Rétablis ce qui a été abattu. Je prie pour mes racines. Que les racines s'enfoncent à nouveau dans le sol de ta grâce. Que le CEP soit fortifié. Que les branches redeviennent productives. Je déclare la fin du pillage. Je déclare la fin de la dévastation. Je déclare le début de la reconstruction. Les clôtures vont être relevées. Le sanglier va être chassé. La vigne va refleurir. Visite-moi, Seigneur. Visite ma famille. Visite mon Église. Visite ma nation. Le temps de la visite est venu. Amen.
La prière atteint son paroxysme. Après avoir imploré le berger, après avoir pleuré sur l'état de la vigne dévastée, le psalmiste change radicalement d'approche. Il ne parle plus seulement en victime, il parle en partenaire de l'alliance. Il utilise un argument juridique et spirituel inattaquable, la propriété divine. Il s'écrie, « Que ta main soit sur l'homme de ta droite, sur le Fils de l'homme que tu t'es acquis. » Seigneur, je saisis cette prière pour mon propre compte et pour ton Église aujourd'hui. L'homme de ta droite est une position d'honneur, de pouvoir et de faveur. À la droite du roi, on est le bras armé, on est le conseiller intime, on est l'héritier. Je prie pour que ta main repose sur moi. Pas une main passive, mais une main active. Une main de protection, une main de direction, une main de bénédiction. Ta main est ma force. Sans ta main sur moi, je suis faible. Sans ta main, je suis livré à moi-même, et je sais que mes propres forces sont insuffisantes face aux sangliers de la forêt. Je déclare que ta main est posée sur ma vie aujourd'hui. Tu me soutiens. Tu me guides. Tu me fortifies. Ta main me pousse en avant quand je n'ai plus d'élan. Ta main me retient quand je vais trop vite. Ta main me relève quand je tombe. Tu t'es acquis. C'est le fondement de ma prière. Je ne t'appartiens pas par hasard, je t'appartiens par acquisition. Tu as payé un prix. Tu as versé le sang de l'agneau sans tache pour m'acheter. Je suis une propriété privée divine. Je suis un trésor de grand prix. Seigneur, je me réfère à ton investissement. Tu as investi ta vie pour moi. Tu n'abandonnes pas un investissement aussi coûteux. Tu ne laisses pas l'ennemi voler ce que tu as acheté au prix du sang. Je prie spécifiquement pour tes enfants, pour ton Église. Nous sommes ce Fils de l'homme que tu t'es acquis. Nous sommes le corps de Christ. Regarde ton épouse. Regarde ton héritage. Le sanglier a tenté de détruire ta vigne, mais la vigne t'appartient. Fortifie-nous. Raffermis nos genoux vacillants. Nous sommes à toi. Ma vie n'est pas à moi, elle est à toi. Mes enfants ne sont pas à moi, ils sont à toi. Mes finances ne sont pas à moi, elles sont à toi. Puisque nous sommes à toi, assume ta responsabilité de propriétaire. Garde ce qui t'appartient. Le psalmiste continue par un vœu, une promesse solennelle qui scelle l'intervention divine, nous ne nous éloignerons pas de toi, fais-nous revivre, et nous invoquerons ton nom. C'est le cri de la repentance et de l'engagement. Seigneur, je prends cet engagement aujourd'hui. Je déclare un pacte de fidélité. Trop souvent, nous nous sommes éloignés de toi. Nous avons couru après les idoles, après le succès, après les plaisirs du monde. Nous avons abandonné la source d'eau vive pour creuser des citernes crevassées. Mais aujourd'hui, je m'arrête. Je promets fidélité. Je refuse de retourner en arrière. Je refuse de retourner en Égypte, dans la maison de servitude. Je refuse de retourner dans mes vieilles habitudes, dans mes anciens péchés. Je coupe les ponts avec le monde des ténèbres. Je ferme la porte au compromis. Je déclare que je suis ancré en toi. Je fixe mes yeux sur Jésus, l'auteur et le consommateur de ma foi. Je ne bougerai pas. Je ne chancellerai pas. Ma détermination est ferme. La condition est posée avec hardiesse, fais-nous revivre. C'est le cri ultime. Revivre. C'est plus que guérir, c'est plus que réparer. C'est ramener à la vie ceux qui étaient morts. C'est la résurrection. Seigneur, j'ai des zones de ma vie qui sont mortes. Des rêves morts. Des espoirs morts. Une spiritualité tiède et moribonde. Une passion éteinte. J'ai besoin de vie. J'ai besoin du souffle de l'Éternel. Fais-nous revivre. Je déclare que la mort n'a pas le dernier mot. La mort spirituelle n'a pas de juridiction sur moi. Je suis en Christ, et Christ est la résurrection et la vie. Je commande à mes ossements desséchés d'écouter la parole de l'Éternel. Souffle,
Esprit de Dieu, souffle sur ces morts, et qu'ils reprennent vie. Que ma joie revienne. Que mon zèle revienne. Que ma force revienne. Que ma prière reprenne vie. Que ma louange reprenne vie. Je refuse de vivre une vie chrétienne d'apparence, un christianisme de cimetière. Je veux la vie abondante que tu as promise. Le résultat de ce réveil est la louange, et nous invoquerons ton nom. C'est la raison de notre revivre. Tu nous fais revivre pour que nous te glorifions. Si nous restons morts, nous ne pouvons pas louer. Les morts ne louent pas l'Éternel. Mais si tu nous relèves, nous serons des proclamateurs de ta gloire. Nous serons des témoins vivants de ta puissance. Nos bouches seront remplies de rires et de chants de triomphe. Je m'engage à invoquer ton nom. Je m'engage à prier. Je m'engage à te chercher chaque matin. Je m'engage à mettre ta parole au centre de ma maison. Si tu me fais revivre, je n'oublierai pas tes bienfaits. Je ne retournerai pas à ma vomissure. Je marcherai dans la sainteté. Je marcherai dans l'amour. Je marcherai dans la puissance de ton esprit. Le psaume se termine par la triple répétition du cri du cœur, la signature finale de la foi, Éternel, Dieu des armées. Fais-nous revivre, et que ta face brille, et nous serons sauvés. C'est le point final de la prière. C'est l'ultime supplication.